Abi dışarıdaki sucukların hiç tadı yok ya. Ne yapalım? Ben sana bir baharat vereyim de kendin sucuk yap. Abi bu baharattan ne kadar koyacağız? Ben onu ayarlarım Kerem. Kaç kilo etten yapacaksın? 10 kilo abi. Tamam, onu ben ayarlarım. Sarımsağına kadar ben ayarlayacağım. Sen sadece yoğuracaksın Kerem. Bir de sana bağırsak vereyim. Yerli bağırsak. Buna sen kendin basarsın Kerem. Bezirhanede sucuk ekmeği beraber yeriz. Yiyelim abi. Teşekkürler.